Ata, kalamay pa, oho. Diretso kinusog an balod, san una wara gud it siya, gihahamisit siya, dida makikita mo. Yana, oho, ata, gibabalori na. Epekto na da sito ini nga bagyo, mao nga hinugad sin yana, oho, kit-i niyo. Di ba, nasa warak sa igpapakita ko kun mabalod ba yana an dagat, kun diri, ata talaga gud nagbalod gud, oho. Usag la, oho, didto, ibig sabihin mabalod yana didi sa amo. Oho, kasirom san kalangitan. Gisisiromi, oho. Tidatong naman gud dito bagyo. Oho. As in, mahangin. Kun taga diri umungod kay ruman namo didi. Basta umungod an bagyo. Ata, talaga naman. May nira didi sa amo, kay di kami sandok san dagat. Malain an delikado in mag-ungod an bagyo. Pero kay uro-uni na, mahubas na lat in. Pasalamat kit kay hubas, uro-uni na. Mataob it buwas na liwat na nga aga, kunta human an bagyo. An mga sugad sit nga oras, kay para diri kit makuan san tubig, diri maabot an amo barangay san tubig. Ipaharayo la kun